Mae smoothies yn ffordd rwydd iawn I fita'n iach. Mae nhw'n iachus, blasus, a mae nhw'n rwydd I paratoi. Yn gynta, wi'n mynd I dangos I chi fel I paratoi Boost Coffee Smoothie. Mae'n hawdd I paratoi, mae'n mynd I gadw chi ar fin trwy'r bore, a mae'n iachus. Dyma fel ni'n mynd I wneud e. Mae eisiau torri un banana a roi e mewn y blender, dau lwy de o coffi, un lwy de o cinnamon, wedyn un sgwp fawr o'r hufennau iachus, a wedyn I gorffen 250ml o llaeth almond. A wedyn ni blitzo fe! Yr un nesaf ni'n mynd I wneud yw Super Green Smoothie. Mae'n llawn vitamins, llawn protein, a mae'r modd dda I chi gallwch chi cael e yn lle pryd o fwyd. Dyma fel ni'n mynd I wneud e. Cymrwch un llon dwrn o spinach. Mae eisiau torri un banana a roi e mewn y blender. Un llwy ford o peanut butter. Un sgwp o protein powder. Ewch i'r freezer I fod yn bach o ia. Mewn â fe. Ac I orffen un glased llawn o laeth almond. A nawr mae'n amser I blitzo fe. Ac I orffen, ni'n mynd I wneud smoothie cloi carys, achos mae'n smooth a mae'n gloi fel fi. Mae eisiau 2 sgwp o uwd, 1 sgwp o protein powder, y ffefryd fi o vanilla, 1 glasur o ddŵr, yn dwym neu'n ôl. Os nad ych chi mor felus â fi, tymed bach o fel. A wedyn ni, blitzo fe! Diolch am wylio, a cofiwch I bita'n iachus, bwra'n hapus, a cadw'n gryf.